Rasulullah memanggil Siti Aisyah, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik jelita, pipinya putih kemirah-mirahan." Ya Humairah, Nabi memanggil bini. Maka pian jua bagus manggil bini itu sayang, kaitu, jangan disingkat-singkat. Kekanakan ini disingkat-singkat, "Say, say, mau ke mana, say?" Beuh, jangan bangga dikiau say. Takuni dulu, itu apa singkatan sayang apa saitan? Yang, yang, yang ja, jangan bangga dikiau yang, yang. Takuni dulu, yang keberapa? Ai bujuran nah. Nabi tu romantis tu, jadi pian nah mangiau bini sayang, kaitu, jangan umanya, abahnya, kak, ding, itu makruh. Maaf, maaf, mangiau bini umanya atau uma, abah, ma, kamana ma, bah, kamana bah, dua laki bini mangiau nang kaitu makruh. Kenapa jadi makruh? Tasyabbuh lawan kawitan, tasyabbuh lawan dangsanak. Jangan kaitu. Han. Makruh tuh, dibenci. Kenapa? Karena siapa nang maamalakan ini, kaina mudaratnya anaknya maulah sakit hati. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم. لا خوف عليهم. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Mudah-mudahan dengan pembacaan ayat suci Al-Quran tadi, baik kita, baik yang membacanya maupun yang kita mendengarkannya, mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Baiklah, kita beranjak kepada acara kita inti malam hari ini, yaitu ceramah agama seputar dan di seputar peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan hikmah yang ada di dalamnya, dan sedikit nanti guru menyinggung masalah manakib guru kita, Guru Sekumpul. Kepada yang mulia Guru Jaka, waktu dan tempat kami persilahkan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته أهل الصدق والوفاء. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فعظموا ما عظم الله، فإنما تعظم الأمور بما عظمها الله به. وقال أيضا: يحشر المرء مع من أحب. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أجمعين. Yang ulun muliakan para habaib dan para syarifah, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, tetuha-tetuha kampung, rombongan maulid, hadirina wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya, sehingga kita bisa berkumpul di musalla yang penuh berkah ini untuk sama-sama memuliakan, mengagungkan dan memperingati bulan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus memperingati haul yang ke-18 Maulana Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini menyebabkan nantinya kita berkumpul di surgawi bersama sang Nabi. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut, zuriat beliau sampai hari kiamat. Yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun mengisi acara pada malam hari ini, terlebih dulu ulun ucapkan ribuan terima kasih kepada panitia pelaksana, bil khusus kepada akhina fillah yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada diri pribadi ulun. Dan jikalau nantinya ada salah kata, tingkah laku, perihal yang kurang berkenan di hati sampian-sampian barataan, ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian-pian barataan. Dan mohon maaf ulun malam ini badiri karena ulun sudah kebanyakan duduk. Satu. Nang kedua, ulun nak batakun, biasanya di sini tuntungnya jam berapa, Guru? Nah, jam berapa? Jam 12 ulun balik, baik bulik bakunyung ulun dah. Ya kah? Jam berapa? Pokoknya bila ulun lapar, ampihan, akur kalo? Akur kah? Hadang hulu, makanan kah kada kah? Makanya ulun badiri lakas lapar, ya kalo? Nah, lintatah. Nggih. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, sekarang kita berada di bulan Rajab. Rajab min asyhuril hurum. Rajab, Julqa'dah, Julhijjah, Muharram. Ini empat bulan yang dimuliakan oleh Allah. Setiap sesuatu yang dimuliakan oleh Allah, setiap sesuatu yang diagungkan oleh Allah, setiap sesuatu yang dihormati oleh Allah dan Rasulullah, wajib jua kita memuliakannya. Dulu di zaman jahiliyah, sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat jadi nabi dan rasul, bila datang bulan Rajab, Julqa'dah, Julhijjah, Muharram, mereka yang sedang berperang ampih. Nang kada barawaan, barawaan. Bahkan maling, tahulah maling? Maling itu bila datang asyhurul hurum, ampih, cuti daripada mencuntan. Kenapa? Bahari rumah-rumah bila datang bulan Rajab kada perlu bakunci. Kenapa? Karena maling cuti. Itu zaman jahiliyah. Demini, demini, jangan dalam rumah, di bawah rumah gin hilang. Ya kan? Artinya napa? Jahil pada zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah dulu bila datang asyhurul hurum, ada orang nang telah membunuh, bukah inya. Bulan Rajab datang, bulik inya. Nang kaluarga nang dibunuh kada mau membalas dandam. Barawaan. Bila parak lumus bulan Rajab, bukah pulang inya. Kenapa? Karena pacangan dieksekusi. Nah, ini istimewanya bulan yang dihormati oleh Allah. Tu zaman dulu. Zaman dulu. Wahini, Bang. Kenapa? Karena mereka takut. Orang nang menggawi ibadah di bulan Rajab, pahalanya double. Tapi sebaliknya, bila menggawi dosa di bulan hurum, double dosanya. Makanya ulun ada Habib bakawan lawan sidin. Ada kawan sidin cangang lawan bebinian, "Rajab kawan," jar sidin, "Rajab kawan." Ampih, ayu ai jar sidin, mahadang ampih Rajab barang. Rajab kawan, nih bulikan ini nah. Nah, ya lah. Nah, bila ada nang pina, "Rajab kawan, Rajab." Jadi saikung kada tahu Rajab ai tampulu. Nah, Ini tandanya, ujar Imam Al-Ghazali, tandanya syaqiyun, orang yang celaka. Alhamdulillah, kita saban bulan Rajab memperingati Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بينما النبي صلى الله عليه وسلم مضطجعا عند الحجر بين الرجلين عمه حمزة وابن عمه جعفر بن أبي طالب، إذ أتاه جبريل وميكائيل ومعهما ملك آخر، فاحتملوه حتى جاءوا به زمزم، فشق من ثغرة نحره إلى أسفل بطنه، فخرج منه حظ الشيطان، وملأه حلما وعلما ويقينا وحكمة وإيمانا وإسلاما. ثم ختم بخاتم النبوة، ثم أتي بالبراق ملجما مسرجا، أبيض اللون لا يوصف بالذكورة ولا بالأنوثة، له جناحان في فخذيه، مضطرب الأذنين، دابة الأنبياء والمرسلين، إلى آخر القصة. Ke situ aja. Mun ulun bacaakan barataan jam 12 kada bulikan. Ya kah? Karena guru ulun balincau, ulun umpat jua balincau. Anu jaka ai, jar sidin, baca Isra Mi'raj tu, bah naikakan buraknya, turunakan makanan am, jar sidin. Ya kah? Ya kalo? Akur kalo? Naikakan, turunakan makanan. Kenapa? Ulun manguyah makanan. Pian alhamdulillah baca maulid. Setiap makanan yang dibacakan maulidnya Rasulullah, أي مولد. Maulid napa aja? Burdah, Barzanji, Habsyi, Diyaul Lami', terserah aja, Dalailul Khairat. Maka makanan yang pian makan selama masih ada dalam perut kita, dia akan memintakan ampun bagi orang nang memakan. Bujuran. Pisang ni nah, makan lawan kulit-kulitnya, lambat hancurnya. Selama inya kada hancur dalam parut, minta ampun, memintakan ampun bagi nang memakan. Maka pisang kada berdosa. Itu apa ngarannya kita? Nah, bingung jua ulun ni uruti bebelang-belangnya. Kacang tuh. Apakah nang dimakan masuk ke dalam parut nang يقرأ فيه مولد النبي صلى الله عليه وسلم, dia memintakan ampun bagi nang memakan. Makan. Ya kah? Makan. Makanya orang banyak makan tuh dilarang. Dua nang disunatakan makan gancang. Nyatakan. Dua sunat makan begancang bebanyak. Pertama, pada waktu urang baaruhan. Sunat makan begancang. Bujuran jua. Pian baaruhan, besurungan, kada dimakan urang, bahagialah. Makan di tempat, jangan membawa bulik, bakul dibawa, itu mancuntan ngarannya. Mun kada bepadah. Ya kalo, maangkut bebakul, bepadah kada tuan rumah. Itu ngarannya mancuntan. Nah, ai bujuran. Bila kada baijin lawan tuan rumah, amun tuan rumahnya nang menjulung bakul, angkut, angkut, angkut. Bujuran jua. Bila acara nang keni sunat makan begancang. Kenapa? Daripada tabuang. Mubazir satu. Nang kedua, membahagiakan nang mamasaki. Bujur. Nang kedua, sunat makan begancang tuan rumah. Bila menyurungi orang makanan, tuan rumah afdal makan bebanyak. Kenapa? Sekira tamu jangan asa-asaan. Nih tuan rumahnya makan, makan ja, makan kada digewil-gewil aja. Tamu asa-asaan, sekira tamu jangan asa-asaan, makan, di situlah bulih begancang. Bujuran. Habis deh surungan malam ini, habis pian, ya kah? Guru Sekumpul pernah berwasiat. Ujar sidin, oh, bebinian, jar sidin, di pengajian ibu-ibu. Bila imbah tuntung umpat haulan, nih haulan apalagi maulitan. Ada barakatnya, jar sidin, nasinya itu, jar sidin, dijamur, dikaringakan, jar sidin. Kaina bila bamasak, hin ambil sabigi, buat ka bamasak nang hanyar, maka nang sabigi ini, jar sidin, membawa berkah kepada nang hanyar dimasaki nitu. Kenapa? Karena berkat walinya Allah Ta'ala. Apalagi maulid. Guru, guru, jar, napa anu surungannya kambing, guru ai. Ulun darah tinggi, dimakan lah. Makan, silahkan. Pingsan kah? Tampulu sound systemnya baik ya. Ulun biasa ceramah, biasa ceramah. Ulun kajuti nang kaya itu, sakalinya paninian di bawah salon. Nah, jadi ulun takajut. Jadi jar jamaah, guru-guru, napa sidin jantungan? Bah, mati jua sudah dulu nih paninian nih. Ya Allah, sakalinya kada jadi mati. Mati di majelis bagus. Iya kah, kada kah? Mati di majelis bagus. Matian kah? Jangan. Nah, makan aja, tapi jangan banyak. Sudah tahu pamantang kambing, jangan banyak. Sudah tahu darah tinggi, makan kambing saikungan. Itu bunuh diri ngarannya. Bila ada pamantang tu, jar dokter, pian jangan makan ini, jangan makan itu, haram pian mamakan, memudarati diri. Di hilir di kampung ulun, malam baya subuh tajangak mati, tanganga, takajut nang bini, maka beliuran. Ngapa jar nang bini? Sakali diitihi di bawah ranjang, durian lima bigi. Durian lima bigi bakuyak. Handak kalihatan bini sangiti tangah malam kira-kira. Bini guring makan lima bigi, pas jua ai mati. Itu mati sakit ngarannya. Allahu Akbar. Karena di situ Allah Ta'ala turunkan berkah. Apalagi malam ini maulid Nabi. Imbah itu ayat Al-Quran dibaca. Imbah itu ulun disuruh ceramah. Imbah ini tahlil kah? Tahlil. Yasin 11 kali. Kan banyak berkahnya ya kalo. Maka dua haul. Anu guru ai ja, ulun ja kada kawa makan nasi arwah. Kada kawa makan nasi haulan. Kanapa? Bila makan nasi arwah, nasi haulan, ulun kasurupan. Jangan takutan. Ada mikrofonnya nyaman banar nih, di manakah nukar nih, mana panitianya nih, oh Habsi nih mana? Di mana pian nukar nih? Kada bujuran, ulun kada maambung bujuran. Ulun nukar sound system habis 50 juta kada kaya ngini bunyinya, belain pian. Mudahan nya memberiakan di hadapan. Allahu Akbar. Apa tadi? Apa tadi kisahnya? Apun? Apa aja? Nasi arwah. Nah, ini. Maka banyak banar ngini. Kenapa jar ulun? Ulun guru ai lamah buluan. Adakah bulu karas? Jangan diyakini demikian. Nasi haulan, nasi arwahan, apalagi nang dihauli orang wali, itu beberkah, kada maundang jin. Gara-gara sangkaan kita jua, lalu jadi kaya itu. Allah berfirman dalam hadis qudsi, "Ana inda zanni abdi bi, falyazun bi ma syaa, in zannahu khairan fa khairun, wa in zannahu syarran fa syarrun." Allah memasani lawan kita, "Aku," jar Allah Ta'ala, "menurut sangkaan hambaku denganku. Bila sangkanya baik, kuberikan nang baik. Bila sangkanya kada baik, kujulung nang kada baik." Bila pian yakin nasi haulan, nasi arwahan, nasi maulitan, barokat makanan itu penuh berkah, maka kada bakalan kasurupan. Bila pian yakini kasurupan, jelas ai kasurupan siang malam. Bahkan bukan hanya kasurupan, karasukan. Kada jin nang marasuki, lakinya. Eh, kemana aja lah, pahaman. Nang halus tuh besunat aja belum mengerti. Han. Jangan diyakini yang demikian, yakini berkah, berkah. Makanya orang bahari katuju batafaul, katuju tafaul, tafaul tuh kenapa nah kena dalam Isra Mi'raj ini ada tafaul kena. Nabi dibawa ke sumur Zam-Zam. Nabi singgah ke tempat-tempat yang penuh dengan berkah, tu maambil sindiran baik. Rajin pian bila batamat baca Al-Quran, ada kada nasi lamak? Ada kada nasi lamak? Kanapa jadi ada nasi lamak? Kenapa? Kanapa kada nasi kurus? Tafaulnya orang bahari itu maambil sindiran baik kaya Rasulullah jua. Mana Nabi kan ketika berjalan melihat dua kubur yang diazab oleh Allah Ta'ala, apa yang Nabi ambil? Pelepah kurma diandak Nabi ke atas kubur. Karena setiap wa kullu syai'in yusabbihu lillah, tiap-tiap sesuatu itu bertasbih lawan Allah Ta'ala. Dan Nabi selama dia masih basah, kada karing, kada mati, selama itu dia bertasbih lawan Allah, mudah-mudahan Allah meringani azab nang di dalam kubur tuh. Tafaul nih, kita kadada palapah kurma. Napang diambil? Nyiur. Daun nyiur. Nah, kalo kadada daun nyiur, kambang diandak di atas kubur. Makanya bila ada tuh kambang tumbuh, pian cabut, haram hukumnya di kubur urang. Urang menanam kambang nah, dua kambang melati. Pina baik dicabut kambangnya, dialih ke kubur keluarga pian, haram hukumnya. Kenapa? Mangurangi nang betasbih di atas kubur. Man, coba lihat, pelepah kurma, apalagi urang nang membacaakan Quran di atas kubur, mangginyai ringan nang dalam kubur azabnya. Coba ja pian, percaya-percaya, kada-kada, pokoknya harus percaya. Bila pian kada percaya, mati ha bedahulu. Kada diandaki, bila kada sampai, bebulik ha. Nah, itu tafaul ngarannya. Kenapa ada nasi lamak? Sakira berikit ilmunya. Karena nasi lamak tuh berikit. Nah, itu urang bahari tafaul. Bila handak bagawi, ada sesurungannya kakuleh. Sakira napa? Sakira bapakuleh. Bila basalamatan nang batianan, ada surungannya cucur. Sakira ngapa? Kaluarnya mandusur. Bujur kah kada kah? Bila handak tulak baumrah, tulak naik haji, surungannya ngapa? Lapat. Sakira ngapa? Sakira tadapat pulangan. Jangan mati di Makkah. Jangan sasat. Bila pulangan menyelamati anak, ada surungannya napa? Luntung. Sakira bauntung. Jangan untuk. Nah, untuk kena anaknya nah. Ya Allah Rahman. Makanya orang bahari tuh, ya Allah. Orang bahari tuh, bila baranak bulan sebelum bulan Rajab atau bulan Rajab, ancap kawitannya betasmiyah di bulan Rajab. Allah ya Nabi salam alaika. Dibawa kakanak tadi ditiup pakai salawat. Membuat kaayunan, dibuat anak tadi kaayunan, beterbang, baca maulid, meambil berkah Rasulullah, baayun, bepalas bidan. Damini kada, nah urang bahari tuh, anak handak guring, Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, guring anakku guring sayang. Itu menundang anak. Anaknya kada guring, mamanya nang taguringan. Lah kalau damini anak handak guring, anak dibuat kaayunan, dijulungi HP, dibukakan Upin Ipin, binapa anak gundul tarus kada mau berambut. Anaknya kada mau naik sakulah, Upin Ipin ja. Pian itihi Upin Ipin tuh, mulai bahari sampai wahini tika katia tika. Ai bujuran jua. Tabila sakulah SD-nya. Binapa anak kada naik tarus, Upin Ipin. Allahu Akbar. Eh, bujuran jua. Hah? Orang bahari salawat lawan Rasulullah. Masya Allah, tabarakallah. Udah, kita bulikakan. Bainama Nabi sallallahu alaihi wasallam mudtaji'. Manakala Rasulullah berbaring-baring di Hijri Ismail, mudtaji'an, barabah subalah kanan bahiringnya. Idtija' tu bahiring subalah kanan. Sunnat bila kita handak guring dan barabah itu bamula dengan bahiring subalah kanan. Apalagi kawa mahadap kiblat. Ni kiblat lah, tuh lah. Jadi batis ka sana, kopala ka sana, bahiring mahadap kiblat, hati nang mahadap kiblat. Jangan guring maninjak kiblat, jar urang bahari pamali. Apa itu pamali? Pamali itu bahasa Arab. Fama, maka tidak ada. Li, bagiku. Iya, sial tarus. Baingu itik, itiknya mandul. Nah, yang ni Ya kalo, malalangit, langit hilang, tamburu buntus. Kada mau bulihi, baya mencari iwak ka pahumaan, jukungnya karam. Ya sial. Makruh hukumnya guring tu bahiring subalah kiri. Kenapa? Karena setiap yang makruh, jangankan yang haram, sesuatu yang dimakruhkan oleh Allah itu pasti kada baik gasan kita. Setiap sesuatu yang diharamkan oleh Allah pasti kada baik gasan kita. Dari segi ilmu kesehatan, organ tubuh, organ vital manusia itu banyak andaknya subalah kiri. Ginjal, jantung, paru-paru, lambung, dan lain-lain. Subalah kanan tu banyak puang. Jadi bila kita katuju guring subalah kiri, akan terjadi himpitan-himpitan sehingga peredaran darah kada lancar. Iya nang banyak bapanyakitan. Pian pernah lah mendengar guru ceramah, Rasulullah tu kana penyakit urat masam? Adalah? Adalah? Oh, urat masam lah. Asam urat. Adalah Nabi kana asam urat? Adalah Nabi kana manis kancing? Kancing manis. Adalah Nabi? Adakah Nabi kena penyakit jantung? Kadada. Kenapa? Karena gaya hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menuruti apa yang diajarkan oleh Allah, sehingga sidin sehat. Kada usah ngalih-ngalih, kita nukar kendaraan, nukar TV, pasti ada buku panduan pemakaian. Ya kah, kada kah? Ni buati oli, jangan dibuati galapung. Ini buati Pertalite, jangan dibuati solar. Kan ada. Nah, itu dari segi kesehatan. Tapi bila babinian, bila pacangan guring bahiring subalah kanan tabalakangi laki, laki itu bapadah lawan lakinya. Abahnya, ulun nak maamalakan sunnah Rasul nang ujar pajaka tadi nah. Bahiring subalah kanan abahnya lah. Jadi ulun tabalakangi pian. Ujar nang laki, ayuha, kada ngalih lagi aku mamacul. Bila laki pian, Bu ai, kada ridho, ujar nang laki, jangan, jangan dibelakangi aku, hadapi haja aku, afdal pian bahiring, walaupun bahiring sebelah kiri, cangangi laki, kurihingi. Baganal pahalanya. Orang nang memandang wajah kawitan itu sama lebih ganal daripada memandang wajah, memandang Baitullah. Binian nang memandang wajah lakinya sama pahalanya memandang Baitullah. Han, kada kawa Baitullah nang di Makkah, nang di rumah pandangi. Jar nang laki, baumpat saku biniku nih. Kenapa? Nabi itu kan laki-laki paling romantis sidin. Nabi itu paling romantis lawan bini. Buktinya, Aisyah yang berumur 7 tahun bahagia banar menikah lawan Rasulullah. Padahal Nabi sudah berumur kurang lebih 50 tahun. Adakah di sini kai umur 50 kawin lawan kakanakan 7 tahun? Adalah? Adalah? Harapan. Mun kadada, cubai. Cubai. Allah, mun ada syukur banar. 7 tahun. Himung Siti Aisyah. Lihat Rasulullah memanggil Siti Aisyah, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik jelita, pipinya putih kemirah-mirahan." Ya Humairah, Nabi memanggil bini. Maka pian jua bagus manggil bini itu sayang, kaitu. Jangan disingkat-singkat. Kekanakan ini basingkat-singkat, "Say, say, mau ke mana, say?" Beuh, jangan bangga dikiau say. Takuni dulu, itu apa singkatan sayang apa saitan? Yang, yang, yang ja, jangan bangga dikiau yang, yang. Takuni dulu, yang keberapa? Musia jua yang tu singkatan kuyang. Pahabar, Nabi tu kada mau mangiau sahabat tu disingkat-singkat, kada mau. Bila ngaran orang Ahmad, Ahmad. Bila ngaran orang Arsyad, Arsyad. Kada kaya kita basingkat. Orang ngaran Arsyad dikiau Sat, Sat, bangsat, Sat, bangsat. Hah. Jangan disingkat-singkat ngaran urang. Urang ngaran Fatimah, mah, mah, mah. Jangan. Fatimah tu sunat kaitu. Urang batasmiah saikung kambing. Guru-guru jar, Nabi mangiau bini ya Humairah, bulihkah ulun mangiau bini ulun ya Humairah? Boleh. Tapi guru ai, ya Humairah itu artinya wahai istriku yang pipinya putih kemerah-merahan. Mbah pang, bini ulun guru ai hirang. Jadi pang napa? Jangan ya Humairah. Napa guru? Ya Hajar Aswad. Nah. Nya hirang. Ai bujuran nah. Nabi tu romantis tu, jadi pian nah mangiau bini sayang. Kaito, jangan umanya, abahnya, kak, ding, itu makruh. Maaf, maaf, mangiau bini umanya atau uma, abah, ma, kamana ma, bah, kamana bah. Dua laki bini mangiau nang kaitu makruh. Kenapa jadi makruh? Tasyabbuh lawan kawitan, tasyabbuh lawan dangsanak. Jangan kaitu. Han. Makruh tuh, dibenci. Kenapa? Karena siapa nang maamalakan ini kaina mudaratnya anaknya maulah sakit hati. Bila kada anaknya maulah sakit hati, anaknya baisian aritan atau bapanyakitan. Bila kada anaknya, cucunya. Nah, jadi mangiau bini itu jangan bakaka baading, jangan umanya abahnya. Napa ja? Barangai sayang kah? Nah, istriku, wah, napang laki kok aja. Bagus kaya ngitu daripada nang kaya tadi. Hah? Bujuran jua. Ini mana sudah tuha. Sudah tuha nah, dikiau ulih nini, kok sini kok. Jah oma, mentang-mentang laki bungkok. Kai kada handak kalah, ngapang pong, ompong. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kenapa nah, ulun tampulu maingatakan nih. Orang dua laki bini tu barayuan, sajam sidin barayuan, tu sama pahalanya puasa satahunan. Sangguplah puasa satahunan? Sangguplah? Beh, nang ada haja kada takada. Panunuh datang bulan puasa, puasa pamulaan, panangahan, paampihan. Sembahyang hari raya pandahuluan di muka, di belakang imam. Bulang sing ganalan, puasa 3 hariannya. Beri supan. Untung jua pang sembahyang leh. Hah? Orang nang berayuan dua laki bini tu nah, Nabi kan melajari toh. Sama pahalanya tahajud bamamalaman kada baguringan sama. Han, jadi nang tuha-tuha tu nang kada kawa tahajud, musim hujan ni pina manggigil, baudu. Bila dibawa baudu marap dingin, ya kah? Babawa barayuan aja subuh-subuh ni tah. Kai lawan nini nah, nangapa ka nang ditumpang, batang paha kah tumpang nah lawan nini nah. Ujar kai ni, ingat kah bahari kita bagandak bajukungan bahari? Ujar nini, ingat ai kai ai, digaritiki nini takamih paninian. Batapas tilam isuk tu ganal pahalanya. Bujuran jua. Malam ini nah bulikan nah, begandeng tangan dua laki bini nah. Ayo kita nah. Asa pangantin hanyar ja sidin. Bujuran jua pahalanya nyaman. Laki tu ujar Habib jua musti duit banyak, amun muha bini kaya apam bakamir. Asa sempit dunia. Dah mana begawi kada bulihi, datang ka rumah dimamai bini. Rancak lo ulun tulisan di motor tu nah, bulik disariki, kada bulik dicarii. Nampak banar supirnya kada wani ka bini. Kaitu kalo, rajin di motor tu macam-macam tulisan tu, ngapa-ngapa kah. Ya Allah jah, jauhkan bala, dekatkan janda. Beuh, ya Allah, macam-macam tulisan. Ada jua tulisan nang maulah haram tu. Nah, di motor tu macam-macam, napa-napa kah. Ketemu mantan, lupa orangnya, ingat rasanya. Napa maksud? Hah, mauk jua. Kada naik-naik lagi burak nah. Setengah jam sudah. Kada naik-naik lagi burak setengah jam sudah. Allahu Akbar. Bulikakan pulangan, ya kah? Ngelayau ini. Allah, Allah. Terus Nabi berbaring antara paman sidin dan sepupu sidin. Ini menunjukakan sidin tawadhu, sepaling manusia, sepaling mulia manusia, hakun barabah di Hijri Ismail lawan sahabat dan keluarga sidin. إذ أتاه جبريل, datang Jibril lawan Mikail beserta keduanya malaikat nang lain. Ringkasnya tidak dibawa ke sumur Zamzam. عند زمزم والمقام والركن والبيت الحرام. Dibawa ke sumur Zamzam. Dibedah dadanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumur Zamzam, jangan sumur Janjam. Mun sumur Janjam tu ke batang. Dibedah dadanya Rasulullah, ini pembedahan yang kelima. Pertama, Nabi dibedah ketika Nabi berumur 4 tahun, dibedah untuk menghilangkan sifat kakanakan من إتباع الهوى, daripada menuruti hawa nafsu. Kakanakan itu, kita ini tadahulu nafsu hanyar baakal. Buktinya tadahulu bisa manyusu hanyar baakal. Ya kalo? Nafsu tadahulu. Nabi umur 4 tahun ketika disusui Halimah As-Sa'diyah, kada kaya kakanak-kakanak kita. Nabi tu kada mau makan kecuali mama abah sidin nang sasusuan tu makan, dangsanak sidin makan. Ketika lawan paman sidin kada mau sidin makan kecuali sepupu-sepupu sidin makan badahulu. Itu Rasulullah. Mun kakanak kita melihat nang nyaman badahuluan. Karena dibersihkan, أدبني ربي فأحسن تأديبي. Allah yang mendidik Rasulullah. Lihat Guru Sekumpul, bahwa menunjukkan bahwa beliau adalah insan yang mulia. Guru Sekumpul tu sidin lagi halus kada mau manyusu amun ada di rumah itu laki-laki yang bukan muhrim mama sidin. Kada hakun menyusu guru. Kenapa? Karena sidin menjagaakan aurat mama sidin. Mun kakanak kita di manakah nyusu tarus? Kada tahu urusan. Nah, ini dalil bebinian-bebinian, ibu-ibu, jangan pambarang manyusui anak. Bila pian pambarang manyusui anak, ya anak tu kena maulah pian sakit hati. Anak itu pangarasan, pambabal. Di tangah kartak besusuan, lalu kai tatingkulup sidin besapida. Hah? Jadi ulun katuju manguyani kena, ulun jadi kurban jua di rumah tu, rancak beberapa kali datang orang nang bawa anak nah besusuan gini. Guru, tiupakan anak ulun, guru, sekira pintar kaya pian, guru. Ulun dipakai seraba salah. Dicangangi kada purun, kada diitihi panasaran. Guru gin manusia jua. Nah, dicabut kada. Handak bapajam, oh, salah tiup. Dijanaki saurang pulang mandi junub. Tidak handak pintar anak. Ini bahaya. Haram hukumnya. Dikira guru malaikat kah? Sama. Ulun nguyani saya kira jangan ada lagi. Ulun dulu waktu guru bekisah kaya itu, ulun kada percaya. Bah, jun kada mungkin. Sekalinya tetamui, caka nang tuha anom. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dibawa. Nang kedua, Nabi dibedah dada sidin ketika berumur 10 tahun. لكمال أحواله, untuk menyempurnakan hal ehwal akhlaknya, adabnya, perilakunya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, ketika beliau berumur 15, 15 tahun, dibedah lagi. Apa fungsinya? لكمال الرجولية, untuk menyempurnakan sifat kelelakian. Karena bebinian kadada jadi nabi lawan rasul. Katakan, bebinian tu paling tinggi jadi waliyah. Kadada bebinian tu jadi nabi lawan rasul, kadada. Jangankan jadi Tuhan, di Jawa bebinian jadi Tuhan. Mengaku Tuhan, Tuhannya ditangkap polisi. Lia Idin kan mengaku Tuhan, Ahmad Musadik mengaku Jibril. Ditangkap oleh polisi, ditamuakan bedua. Eh, Musadik lawan Lia Idin biasa kah betamu, tahu kah lawan Tuhan? Ni Jibril lawan Tuhan tahu kah? Ujar Musadik kada tahu, ujar Lia Idin kada tahu. Nampak dustanya. Hati-hati banar kena ajalan nang dhallun mudhillun tuh. Kami kan di Majelis Ulama, ulun kan wakil Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Karena Guru Kapuh meminta ulun mengajar ke Kandangan. Sebelum sidin meninggal, berwasiat lawan Bupati, Ustadz Jaka suruh naik masuk ke Kandangan. Ulun dipinta jadi wakil MUI. Ternyata di HSS banyak ajaran nang dhallun mudillun, sesat menyesatkan, nang bapapandiran kada bakitab. Ini nang sulit diberentas, kitabnya kadada. Bapapandiran inya. Ada nang baucap, "Nyaman dah aku wayah ini, jam kada baganangan lagi aku kada sembahyang," jar sidin. "Kada tapakai lagi aku mukana," jar sidin. Hah, batamat sembahyang. Ya Allah, nyata itu ke nerakanya. Bisa kisah. Hah? Di Jawa itu ada ajaran ngarannya ajaran agama Jasun. Andaknya perbatasan Jawa lawan Sunda, jadi Jasun. Nabinya Tukimin. Tukimin jadi nabi. Mun kita nyaman, "Ya Rabbi salli ala Muhammad." Nyaman didangar. Coba mun nabinya Tukimin, "Ya Rabbi salli ala Tukimin." Bah! Sakit telinga mendangar. Makanya hati-hati bila mewaleh-waleh itu jangan umpatan. Jam berapa sudah nih, Bu? Naik dia burak nih setengah jam liwat dah. Allah, Allah. Terus. Tarus ke ambe kah? Ya nyaman ya, tarus-tarus kayak tukang parkir lagi. Ayo ha, urang waleh nyuruh tarus di luar. Masya Allah, tabarakallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang ke umur sidin 15 tahun dibedah. Kenapa? Haram lalakian manuruti kaya babinian dari segi perkataan dan tingkah laku. Contoh, haram lalakian memakai baju babinian, lalakian bedestar. Atau lalakian mandi dipakai tapih pamamaan, kada boleh. Rajin di Nagara, di hilir ini sini sama lah. Bila kakanakan imbah basunat nang kaya ini, dikakalungi lah sini. Ada nu dikalungi amas, digalangi. Kenapa julun? Maka anak pian lalakian kenapa disuruh bakakalung waktu basunat? Ujar sidin, sakira lakas waras. Ulun betakun, di mana hubungan kakalung tu lawan burung? Jadi handak lakas waras, kada boleh, haram hukumnya. Kan, apalagi jadi manusia rakitan. Nah, kada barasa, jangan ngaita. Haram hukumnya manusia rakitan. Bila anak sudah pina na, lajari kuntau. Anak sudah lajari kuntau. Hah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tu wajib abahnya itu maubah. Jangan dibiarakan anak pina lamah gumulai ini ta. Karena berlanjut. Tapi boleh lalakian batatapas, boleh. Lalakian bemasak, boleh. Lalakian manggaduh anak, manyapui rumah, itu boleh. Nang tingkah laku tadi nang kada boleh, hukumnya haram. Lalakian bakakalung, lalakian babunil, apalagi begelang batis lalakian. Nah, itu nang kada bolehnya. Nah, ini kan LGBT. Nah, itu membahayakan. Bujuran. Bujuran. Allahu Akbar. Nabi berumur 40 tahun dibedah nang keempat untuk menerima wahyu. Yang kelima indal Isra'i wal Mi'raj, ketika hendak Isra Mi'raj. Ini umur sidin kurang lebih berapa, setahun sebelum hijrah umur sidin itu berapa? Nah. Kemudian Nabi lima kali dibedah ini mengisyaratkan lima waktu sembahyang yang bakal kita terima. Dada Nabi, hati Nabi sudah bersih. Tetap dibersihkan oleh Allah. Ini pelajaran kita. Isra Mi'raj wasilun ilallah, bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Syarat orang hendak dapat ilmu makrifat, hatinya harus bersih. Maka wajib kita mencari guru nang membersihi hati kita. Lihat Guru Sekumpul, hati sidin dididik untuk lawan Allah Ta'ala. Ketika Guru Sekumpul, ujar sidin, tuntung mahapal Alfiyah. Alfiyah tu 1000 bait ilmu nahu. Ini ngalih mencari Alfiah hafal di Nagara ni ngalih. Lah, ulun cuman baisian guru saikung hafal Alfiah sidin. Meninggal dah sidin. Lalu jar Guru Sekumpul, duduk, aku basandar sini di tawing nang keneh di higa lawang. Tegeritik aku, jar Guru Sekumpul. Aku alhamdulillah hafal Alfiah, alimam aku ni ilmu nahu, jar Guru Sekumpul. Dan wajar kalau orang hafal Alfiah pasti alim ilmu nahu. Lalu abah sidin Abdul Ghani, abah sidin ni walinya Allah Ta'ala, wali mastur. Kasyaf sidin. Lalu di muka Guru Sekumpul, lalu baucap abah sidin, Zaini, jar sidin, kada mau pang tadua nang alim di dunia ini. Hanya Allah haja nang alim, jar sidin. Takajut paluh dingin Guru Sekumpul. Berarti napa? Abah sidin mandangar geritik hati sidin. Langsung ditagur oleh abah sidin. Lihat didikan orang-orang di zaman dulu. Belum lagi ketika beliau dididik oleh paman sidin, Syekh Saman Mulia, Guru Saman Mulia, walinya Allah yang sangat luar biasa, banyak karamatnya, alimnya luar biasa, ahli hadis. Ketika Guru Sekumpul sekolah di Darussalam, guru maulah soal, menulis di papan tulis, tuntung soal, tuntung jawaban sidin. Saking pintarnya sidin, maka dapat 100 terus, bahasa kita ini, bujur tarus. Lalu Guru Saman Mulia ingin mendidik hatinya Guru Sekumpul. Ujar sidin di kantor lawan guru-guru nang lain, aku, jar sidin, handak memberi pelajaran lawan kamanakanku. Bagian ikam jangan protes lah, jar sidin. Dipanggillah Guru Sekumpul ke kantor. Masuk Guru Sekumpul di kantor di hadapan guru-guru yang lain. Diberi soal, ditakuni hukum, semuanya dijawab tuntas oleh Guru Sekumpul. Karena pintar dan alimnya sidin. Diberi pertanyaan ini, dapat ini, dalilnya ini, kitab ini, dapat barataan. Paampihannya Guru Saman Mulia batakun, Zaini, jar sidin, berapa buting jumlah bulu katiak ikam? Takajut Guru Sekumpul, pucat muha, guru-guru nang lain pun takajut. Pian bisalah mahitungi bulu katiak berapa? Bisalah? Ayo. Ada. Ayo, berapa? Takajut Guru Sekumpul. Takajut. Apa habarnya? Tahukah, jar sidin. Akhirnya Guru Sekumpul kada kawa menjawab. Han, jar Guru Saman Mulia, berarti Zaini ikam masih belum alim. Walaupun semua pertanyaan ikam jawab, ada satu nang ikam kada kawa jawab. Maka jar Guru Saman Mulia, jangan proteslah bila ikam kada kunaikakan sekolah. Iya, nang ini sejarahnya sidin tu kelas satu bahasa kita nih, sanawiyah 2 tahun, urang 6 tahun, sidin 12 tahun. 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun. Lihat, dijaga hati sidin. Tegeritik sedikit ja. Karena bila kita merasa lebih baik pada orang sedikit ja, berarti ada sombong di dalam hati kita. Mudahan hati kita dibersihkan oleh Allah. Ringkas cerita dah, naikakan, datang burak dah, diisi ilmu dan nyata, datang burak, dibawa Nabi ke Masjidil Aqsa. Setelah singgah di Taibah, Tursina, inda syajarati Musa, di Bait Lahmin, haitsu wulida Isa, dan yang terakhir di Masjidil Aqsa. Lima kali singgah menunjukkan lima kali sembahyang lima waktu. Naik Nabi Mi'raj bertemu dengan Allah, tusyahadu zatu bizzat, dapat perintah sembahyang 50 waktu, dikurang-dikurang sembilan kali kurang berkat Nabi Musa alaihi salam menjadi lima. Ini isyarat kena umat Nabi banyak nang mengurangi sembahyang. Ada nang sembahyang zuhur haja, ada nang sembahyang asar aja. Ringkas cerita, bulik Nabi. Subuh 27 Rajab Nabi kada sembahyang. Kenapa? Karena mahadangi Jibril masih belum melajari. Ini isyarat kita dalam urusan beragama wajib beisian guru. Orang nang sembahyang walaupun bacaannya sama, gerak-geriknya sama, tingkah lakunya sama, tapi kada tahu mana rukun qauli, mana rukun qalbi, mana rukun fi'li, kaya apa maandak niat, qasad, ta'arud, ta'yin, belum lagi baudu, belum lagi tata caranya, maka walaupun sama, maka kada sah, kada diterima sembahyangnya oleh Allah. Maka wajib kita baisian guru. Karena Rasulullah Isra Mi'raj, ada guru Jibril yang menuntun. Orang handak sampai lawan Allah, wajib baisian guru murabbi yang tahu isi hati kita. Nah, makanya guru tu belajar. Guru Sekumpul berkah guru-guru sidin para wali Allah, beliau dijadikan oleh Allah wali yang sangat mulia. Pantas ja sidin baisian karamat. Sebuting ulun kisahakan karamat guru tu berhubungan dengan sidin tadi. Ketika Guru Sekumpul lawan Guru Saifuddin Zuhri mengadakan siyahah, mengasingkan diri daripada makhluk-makhluk Allah, tulak ke hutan, Guru Saifuddin Zuhri membawa sangu. Kanapa tangah hari handak makan, diitihi di rantang tabawa nasiannya, iwaknya kadada. Lalu jar Guru Saifuddin Zuhri, "Guru, ampun maaf, ulun tatinggal iwaknya, tabawa nasi haja." Apa yang dilakukan oleh Guru Sekumpul? Senyum, kalu pang maniwas, kalu pang sangit, kada. Kenapa? Karena maniwas tu kada maulah tabulik. Pian ada anak tahampas piring, pian tiwas anak tadi, hari-hari pian bamamai, kada tabulik itu piring. Ini orang sampai lawan Tuhan. Al-ma'rifatu tujibus sakinah. Orang ahlul ma'rifah itu mewajibkan ketenangan dalam hati dan batinnya. Lalu jar Guru Saifuddin Zuhri, kada lawas lalu burung saparundutan. Burung belibis, tahu lah pian? Belibis ni burung nang paling sugih. Kenapa? Inya kawa nukar bis, beli bis. Nah, ini burung paling sugih nih, belibis. Dikawai oleh Guru Sekumpul, dikawai sidin. Masya Allah, seberataan burung tu duduk singgah di muka sidin. Saparundutan singgahan berataan. Han, Pak, Bu, ini karamat orang wali. Burung haja maasi lawan orang wali. Kita kada maasi lawan orang wali, baik jadi burung ha sako. Apa yang dilakukan oleh Guru Sekumpul? Sidin ambil nang paling kurus. Han, seikung ja diambil nang paling kurus. Tarus aja sidin, bukahan lagi nang lain. Nang kurus diambil. Nah, di sini cukup kita makan berdua. Inilah qanaahnya orang wali. Masaki ja, sumbalih masaki ja sidin. Caka kita baisian ilmu nang kaya ini lah. Hari-hari mangawai burung aja sakulah. Nah, kawai burung, nah kawai. Burung urang gin dikawai. Habis walit urang dikawainya aja. Nah, ya kalo. Habis aku burung di negara nih. Burung urang gin sampai burung nang kada bahalar gin dikawai jua. Nah. Kanapsuan. Nabi tidak salat. Maka Guru Sekumpul sangat mengajarkan kita untuk belajar dan mempunyai guru. Karena orang sembahyang bila kada baguru kacau. Orang sembahyang kada belajar bahaya. Di Langgar Pasar di Nagara tu nah, pernah kejadian sembahyang subuh, imamnya kada kaingatan kunut, sakalinya maju paninian lawan mungkana, mamam jah kunut tatinggal, baapa-apa. Imamnya kada bakunut, maju paninian pakai mungkana, mamam jah kunut tatinggal, habis batal sakal salanggaran tatawaan urang. Nah. Ini kisah paampihan nah. Ampihan dah. Amun orang tu kada hakun jadi imam, jangan dipaksa-paksa. Membahayakan. Di Kandangan tu pernah kejadian, sidin datang haji, diregep urang, dicium urang. Ji, pian imam lah, orang datang di Makkah 40 hari doa mustajab. Jar sidin, cah, jar sidin, kaina-ina ulah aku lapah, jar sidin. Sidin kada bisa. Tapi tetap turun ke langgar. Seminggu ditusil bagiannya pulang, Ji, imam, Ji. Kada, jar sidin. Aku uyuh manggah lagi aku, jar sidin. Setengah bulan tusil bagiannya pulang. Kada, jar sidin. Hari ke-39, malam ke-40, sembahyang asar di langgar. Ji, malam ini, Ji ai, malam terakhir pian doa mustajab. Iya kah, jar sidin. Dihitungi urang. Pokoknya pian harus jadi imam malam ini. Bila kada hakun, nah, jar bagiannya. Wah, dintu kah, jar sidin. Engkau itu magrib, ayu ai, jar sidin. Tapi sudah belajar ini 39 hari sidin belajar sudah. 39 hari. Diumumakan malam ini Imam Haji Anu, malam terakhir doa sidin mustajab. Abut urang kampung, turunan sakampungan, nang betianan turun, mustajab doa. Kai nang bungkuk turun, paninian nang marap dingin menggigil turun. Magrib sidin nah, begemis sidin, Piya Haji nah. Maju sidin. Istawu, istawu, istawu sufufakum. Wah, 39 hari belajar. Beh, jar bagiannya kaya di Makkah jua. Ini istawu, istawu. Padahal pina salah aja. Isawo, isawo, jar sidin. Allahu Akbar. Beuh, jar bagiannya mantap jua. Jin eh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Hanyut urang mendengar, wajib nang betianan memusut ka parut nang puntal. Hanyut, tuntung Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aitalladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal-ladzi yad'ul yatim. Wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sasak. Taka Fatihah. Maka makmum jam banyak, saikung tatawa gala, saikung maaminakan. Ini guru-guru nih diaminakan kah kada kah nang kaya ini imam? Ayo. Bah, jar bagiannya sasat, Pak Haji. Itu gin sidin 39 hari sudah mahapal Ara'aital. Bingung sidin. Allahu Akbar. Jar sidin, napa ti aku jadi sasat? Napa, jar sidin, aku sasat? Allahu Akbar. Bapikir nih, ih, jar sidin, kaalunan kalu aku membaca teh, jar sidin. Dalam hati bapander. Makanya kami bila mahapal Quran dulu disuruh guru baalun. Nya bila patuh alun baancap nyaman. Bila patuh ancap aluni ja tapuntal. Allahu Akbar. Aku ancapi, jar sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tuntung Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Kai nang bungkuk maangkat krekak pinggang sidin nih. Nang betianan taduduk, paninian menggitir lintuhut. Bah, jar kai, pemulaan sesat, nang kedua kada bakatuntungan, abut, abut. Parak Isya, abut, abut ja. Allahu Akbar. Dah parak Isya. Baya salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Tinggal bedua. Makmumnya itu gin kaumannya. Tuntung salam, bang pulang kaum. 39 hari dah mahapal sidin. Dan makanya jangan ada keterpaksaan di saat sembahyang. Membahayakan. Maka wajib kita belajar. Mudah-mudahan Allah jadikan kita menjadi orang yang muqimus shalah. Dan Allah Ta'ala kabulkan semua hajat kita dunia wal akhirah. Semoga Allah bahagiakan kita dunia wal akhirah. Semoga kita mati beriman husnul khatimah. Diberikan Allah rezeki yang banyak, yang berlimpah ruah, mati beriman, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kiranya hanya ini yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian-pian barataan zahiran wa batinan. Wabillahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.